Shabab ni ti kɔn. Ti kɔn in te kä Kenya, kä ti kɔn te kä Uganda. Täätdɛ bakɛ käp ɛ kumä, bɛ wä bɛ kɛ wä käp ɛ ko̱r. Kä mëëdan nu yi raan jiɛn kɛ puɔ̱nydɛ, cɛ rɔ mar gaat man dee ŋuan ni jɛ. Te pɛny bakɛ käp ɛ ko̱r. Shabab ni Kenya, shabab ni Uganda, bakɛ bɛ käp ɛ jɛn kumɛ Kiir, bɛ kɛ naŋ, bɛ ti yɛ moc kɛ mec bɛ kɛ jɛ wi̱i̱ a yiëth ɛ gaat mɔɔrä kun. Bɛ kula wi̱c jiɛn wunɛ nɛ cikɛ bi yiëth gaat man ɛ kiɛn ba wi̱c jiɛn kulɛ cakalu. Ko askari tasarruf. Askari yɛ tasarruf. Ɣöö mɛ a mayɛ kueŋ ti a jur a nɛnɛ. Biɛ lɛl kɛ lɛl cien tuaydä, cien tuaydä ni jɛ ku Jubɛ. Bi dhanɛ ci na wä ko̱r kä Heglig, ji̱n ci na wä yieth kä Heglig. Ji̱n ji̱n dhabit bikɛ bi jɛ wä ya filan gɛdɛm, gɛdɛm. Bɛ maydɛ kan bɛ jɛ dhol kabir, ana kwes kɛ. Nyuth ji̱ mac. Ji̱ dhol kabir, ana kwes kɛ. Bi jɛ gɛdɛm, gɛdɛm, bɛ jɛ, bɛ käm ni maydɛ nyuth ji̱ kɛ tik tik dɛ käm, bɛ jɛ dhol kabir, ana kwes kɛ. Kä cɛ yuk cɛ nyuɔth ji̱ mac kä cɛ tik tik dee käp. Di cɛ wä jɔ jodi. Kä cɛ nyuɔth ji̱ mac cɛ kueth ni puɔ̱ny ni jɔ ji̱ dhol kabir ana kwes kɛ. Mɛ wi̱i̱ jɔ le lɔŋ päl ɛ dɔwdɛ. Nɛ iti yɛn ɛ kɛ tik tik kä jɔ ji̱ dhol kä wä na nhiam bi jɔ kä dɛm bɛ tuɔ̱c bup ɛ ɣɔn tuɔ̱c bup ɛ guäth kɛl. Bi jɔ kä dɛm, kä dɛm, kä dɛm, kä dɛm. Bi jɔ dhol kabir ana kwes kɛ. Did you see? So ɛ jɛ ɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Ɛn wä nɛnɛ. Mi wiaa jɛ lɛl kɛ wä nɛnɛ ana kwes kɛ cɛ kɔn mi naŋ. Wanɛ wä kɔn wä nɛ kɔn thi̱n. Wanɛ thi̱n. Cuɔmnɛ kɛ ŋa̱a̱t ko̱r burɛ biey. Di ti jɛ nɛ kɛ ben run banɛ kɛ bɛ liŋ bä kɛ bɛ nyɔk kuën yɛ run. Bɛ bɛ jom mi ci tuɔɔk kɛ burɛ biey ni di kɔn tiak kɛ talfon cɛ nominan. Ɛn wä ko̱r burɛ biey ram tekɛ talfon a jɛ ruac kɛ ni di kɔn tekɛ burɛ biey bɛ kɔn mi nyɔk luy thok. Mɛ wi̱c jiɛn ŋä cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱c jiɛn ŋä cɛ la busy kɛ ta̱a̱ kɛ talfon dee diɛn bä biɛ gɔ̱a̱r ŋä kɛ biɛ ba̱ny ŋä kɛ voice mail bi kɛ voice bi ŋä jiɔ dɛŋ ŋä mi cɛ jɛ kɛ burɛ biey mɛn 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 mi ci tuɔɔk kɛ burɛ biey mɛn mɛn burɛ biey ci mɛ tuɔɔk ci mɛ tuɔɔk. Kä ma ci tuɔɔk kä rɛy Bentiu bi ŋä jiɔ mi ci tuɔɔk mɛn mɛn biɛ ba̱ny ŋä kɛ voice mi wi̱c kän ɣöö kir ŋä jɛ kä mi ciɛ wä gɔ̱a̱r ŋä gɔaa bä. Kɛ ɣöö kɛn diaal gɔw kɛ bäny ni raan voice kɛ gɔ̱r ni jɛ kɛn diaal gɔw kɛ bä kɛ bɛ jɛ bɛ bɛ la nuɔrä. Kɔn ni gɔaa kä kɔn ɛ ɣöö sharing information mi naan information ni mɛ la jiɛ kɛ mɛ jiɛ kɛ kɛ ɣöö cɛ ni ti kä Jubɛ rɛ kɛ jɛ kuäärɛ jiɛn. Tɛ ni ti a kä Jubɛ ruac ni mɛ ca ŋäc kɛn kiɛ rɛ jiɛn. Ŋäc kɛn ɣöö kiɛ rɛ ja wi̱c ɛn ɣöö kiɛ rɛ jiɛn rɛ gɔl naŋ ca ŋäc kɛn. Ɣöö yi do̱r ni Bol Mel wi̱c ca ŋäc kɛn tɛ tha̱a̱ŋ nath bi kul ba ruɔm bi kul kiɛ rɛ a kä kiɛ rɛ ma thil tɛ ni Bol Mel wi̱cɛ. Run Bol Mel ɛ jɛ ram mi te wi̱c mi ma kuäär. Kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn ti kɔn te luaak. Thiŋ news ti gɔw ti dee lar yɛ thi̱n cɛ nɛnɛ cɛ ruac kɛ raan, thil ram mi cɛ ruac kɛ jɛ. Kakɛ ni jɛ, lakin diɛw jɛ pua̱nykiɛn ka thi̱n puɔl kɛ Puɔt Kaŋ kɛnɛ David, kɛnɛ Gabriel Duɔp Lam, kɛ wur in cɔalɛ Gar Machar, kɛ wur in cɔalɛ Gar Wec. Diɛw jɛ gɔw kɛ ŋa̱t tɔtɔ. Lar kɔn in del cu dhubat ti kɔn in ca naŋ, dhubat ti nyin tiɛn ti kɔn in ca naŋ. Kɛnɛ thi̱n kä Blue House, but ka news kiɛn kakɛ jɛ kɛ cɛ bi mɛr. Ta̱a̱n tëë kä Blue House ŋuɛnɛ ɛn ɣöö caŋ kɛ kɛ di, caŋ kɛ kɛ di, ŋa̱cɛ duŋ, ŋa̱cɛ duŋ bath, ŋa̱cɛ duŋ kɛ ca muc kɛ kuän mi gɔaa, ŋa̱cɛ duŋ kɛ dua̱c kɛ kɛ, ŋa̱cɛ duŋ kɛ kueth kɛ kɛ, ŋa̱cɛ duŋ kɛ kual cieŋ jiɛk, lakin jɛn ta̱a̱dɛ. Kɛ gua̱n tɛ̈r mi yi käp thil mi gɔaa mi la lät kɛ ji̱. Gua̱n tɛ̈r mi ci käp thilɛ mi gɔaa mi la lät kɛ ji̱. Gua̱n tɛ̈r mi ci pɛn tëëdɛ biɛ ŋa̱c thilɛ mi gɔaa mi bɛ lät kä ji̱. Kä raan nu mi a käp ɛ gua̱n tɛ̈r biɛ ŋa̱c thilɛ mi gɔaa mi bɛ lät kä ji̱. Ci dee but bɛ cieŋ ɛ gɔaa kä cɛ käp. No. Ci bi jɛ. Ɛ jɛn kualɛ jun ɛ yiëë tɛ̈r nɛ jɛ ko ban nɛ kiɛl ɛ käp. Tɛ̈r nɛ jɛ ban nɛ kiɛl ɛ käp. Banɛ lɛ nyuɔ̱th kɛ ɣöö nɛ ɛn ka̱p na jiɛkɛ. Ka ɛŋa ci wä Gat Roth Gat Kuɔth cɛ wä. Last week ka ɛn liŋ ala diɛn ɛmɔ, lakin bɛ jiɛn walɛ kä ji̱ bi cɔl walɛ Michael. Mɛ ci tuɔɔk Gat Roth Gat Kuɔth biɛl ala na. Mɛ ti niɛn kɛ juey kɛ cɛ guayɛ wä thin biɛl nyɔl na ko ci wä last week, but I didn't get the rest. Airline dit, okay. Dɔ̱ŋ cɛ wä tɛ gua cɛ wä thin. Yeah, a jɛ na dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛn wä nɛnɛ, kɔn final words. Bɛ kɛ nyɔk repeat kä yɛ kɔn in wala bä kɛ thiec ni la na la di la na la di kä la bä ran let. Jɛ la jiɔ na la ŋa̱l la ben banɛ jɛ bɛ share and then ba la wä liŋ a tha̱a̱ŋ nath bi news bi ku share. Cikɛ bi lɛ ŋuan. Ɛ jɛn wun nɛ ni ko̱r cɛ tuɔɔk kä Burɛbiey. Ŋuɛn ca kɛ wä ma ɛ ja̱a̱ŋ. Dee Mbor ca wä ma ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ kui̱rä kɛ ja̱a̱ŋ. Na ci kulɛ niɛn in te dee pany kɛ cikɛ baadi jɛn an ka̱n jɛ bä kulɛ jiɛn walɛ. Ca kɛ wä ma ja̱a̱ŋ. Rɛw dee mi dee diɛn wä kuäär nɛ Kiir cɛ jiɛn wi̱c rap kuäär ja̱a̱ŋ nɛ Kiir cɛ jiɛn wi̱c. Cɛ kuäär cɛ ba̱ny Bol Mel. Bol Mel ɛ jɛn imɛ kuäär run in tädi. So jɛn kuäär nan te wi̱c in tädi mɛ. Diɔ̱k yɛn kɛ ŋuandiɛn, ɛ wun nɛ kɔn tëë kɔn tëë ca naŋ kä containment area tëë ca wä kärɔ̱ kɛ to̱ŋ. Ca kä tirkiɛn muc kɛ mäc ca to̱ŋ wi̱i̱ ti ni kiɛn. Ca tirkiɛn muc kɛ mäc ɛ wia na dämuɔrä kun. Ɛ jɛn nan in mɛ ŋuandiɛn kä ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn tädi mɛ. So mi wee tekɛ more news, bä kɛ jiɛn walɛ kä na. And I believe thɛ ni di nyin ŋuan bä news nyin ŋuan bä kɛ lɛ jɛ kä kɛ. Mɔ bä nyɔ jɛ ni walɛ mɔ bɛ bä nyɔ yur yɛ. Bä jiɔ ni yɛn nɛ ko̱r mɛ tɛɛ thin cuɔrɛ give up. Ŋa̱cnɛ gua̱n tɛɛran kɔn go̱o̱th ni ti nyin ŋuan. Tɛɛ ni ti nyin ŋuan ti kɔn ti lɔ jiɛn kɛ ɣöö nuɔɔr. Whether ti kɛ South Sudan kɛ ti nikä, tɛkɛ duɔlä ti ba tuɔ, ti bä tuɔ, and then ram mi ti lɔ jɛ kɛ ɣöö nuɔɔr kä dee la nuɔɔr dee lät. Bi ŋa̱c ɛn wä nɛnɛ, bi ŋä contact and then bɛ explain kɛ ji̱, we need to work. We need to work. Tanɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath mëë cä tɛ tha̱a̱ŋ nath cä ba nyuɔk go̱o̱nɛ wä banɛ duɔl go̱o̱nɛ ba ci na ŋa̱cnɛ wä nɛnɛ. A dɔŋ tɛ kɛ new movement, thilɛ new movement fuam kɛ. Movement kɛ, movement kɔn diaal ro̱ŋ kɛ. Thilɛ movement fuam kɛ. Ram mi ŋäcnɛ wä dɔŋ tɛ kɛ movement ba form mɛ new. Cäŋ fuam kɛ movement ba la ruac lɔrä. Thilɛ movement mi ba nyɔk kɛ form kä tanɛ kɛ movement ti kɔn. Min te kɛ kɔn thin White Army dan jathin. Movement mi al di wanɛ nyɔk form. Ɛn mɛ politic, tanɛ kɛ politician kä IO, tanɛ politician kä IO Ndarɔ, IO Kitgwang kɛnɛ IO Gat Machar, tanɛ kɛ politician thin. Kä IO Duet Tur, bä Duet Tur, tanɛ kɛ politician thin. Ɛn ni mɔ wanɛ nyɔk form. Mɛ banɛ kulɛ nyɔk form mɛ kɔn mi bikɛ leny ti kɔ latnɛ, kɔ ti kɔ latnɛ mɔ bikɛ ben nikä. Tɔ̱ kɛ ro̱l nath thin. Ruacɛ bä ro̱l nath jɛn, ta̱kɛ mi latdä bä ɛ thi̱n gɔaa. Tanɛ kɛ ŋa̱t dädiɛn ŋuan kɛn ɛ kɔn. Tanɛ kɛ ti nyin ŋuan tanɛ thi̱n. Why ŋuan ɛ go̱o̱n tɔ̱ ki̱n ba nyɔk form ni mɔ. Ɛ raan ci guic ni ɣöö dɛn tɔ̱ aŋa ma la ruacɛ mɛ. Ɛ tɔ̱ŋ tɛm bɛ nyɔk form thilɛ mi fuam mɛ ni jɛ. Go̱o̱n ɣöö White Army mi naan bɛ buɔ̱m ɛ tet kä nuäärä bikɛ bum. This is my agenda. Ji̱ ram ɔ mi ci ŋä liŋ mi kir ŋä kɔn liŋ mi di̱i̱w ni jɛ dɔ̱ŋ dɛn tɔaŋ tekɛ mi wun bɛ wä form kä tekɛ mi wun wɛ thin nɔw. White Army mi nan go̱o̱r bɛ buɔ̱m ɛ gɔaa bɛ ko̱r bɛ tɛɛr ba banɛ jɛ rial kɛ White Army bɛ dhɔran kulɛ gaŋ. Ɛn jɛn agenda dä. Mi cä dueer kä agenda mɔ kä pälä. Mi gui agenda mɔ jiäk ɛ wun ɛ cup bä kä show. Lɛ wä gui show ti kɔn tekɛ truac kɛ politic. Duundä wä White Army bɛ buɔ̱m. Bɛ buɔ̱m ɛ White Army, bɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gaŋ, bɛ manä gaŋ, bɛ mandɔɔnä gaŋ. Mi wee ben kä politic a thin politician. Tanɛ politician mi yɛ mɛmɛ. Mɛ leader tanɛ kɛ leader ti yɛ mɛmɛ. Thilɛ leader ba nyɔn jɛ go̱r leader bä na wä moc leader bä ŋuɔ lɛl. Tɔlɛ kɛn yak kɛ ruac lɔrä. Mi gui jɛ kɛ waŋ ni ciaŋ kɛ gui ni ciaŋ ji̱n dɛn tɔaŋ ŋin can wä dɛ mɛ mislead, can wä dɛ mɛ pal. Nuɔ̱ɔ̱r cak dɛ mɛ mislead kɛ bä kɛ pal bä kɛ jɛ. Ɛ bia wanɛ guɛ mɛ nɛ bi gɔaa ni jɛn kään ti car kɛ ɣɔn kɛn yal. A te ni kɔn kä White Army dan tɛ̈r ni jɛ ko̱r. Ɛ cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r bi ram loc ciendɛ, bi ram loc kä party dɛ. Tɛ̈r ni ko̱r as a nuɔ̱ɔ̱rä kɛ White Army kɛɛl tɛ̈r ni ko̱r ran. Mi wä ko̱r mi wä thuɔ̱ banɛ loc kä party ni kɔn. Cɛ bi pen wä party kä du. Ɛ wä ci, ɛ ci ko̱r yɛ tɛ̈r. A jɛn dee la̱r yɛ nɔnɔ ɛ raan ci guic ni ɣöö nɛnɛ ɛ dɔ̱ŋ walay na ŋun ɛ ba dɛn tɔaŋ ŋän dɛn tɔaŋ mi ruac jɛ yɛ mi, I'm very honest. Biɛ käm ni ŋä run riɛt ɛmɔ kɛ wur kap jɛ lɛbɛ run biɛ käm ni ŋä. Thilɛ movement mi la̱r thin rap ni ŋä mɛr jiök ruac jɛ kɛ ji̱ movement diaal dɛn tɔaŋ bir mat la jiök kɛ no la̱r kɛ mi gɔw kɛ wiaa nhiam bɛ cɔp lɛɛr mi gɔw gɔw cäŋ kɛl bɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r. Jɛ la̱r raan nɔnɔ. Thil ram ɔ kɛn cɔl kä ji̱ movement ɛmɔ dɛn tɔaŋ dhiri bä la spokesman bä jiɔ nɔw. Ca go̱o̱r ŋä lɛn a duun nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ ji̱n di wä tɛ̈r ni ko̱r ɛmɛ, ko̱r jäŋä. Wi̱i̱ ko̱r jäŋä wä thuɔ̱k wä, and then you free. Mɛ kui̱ go̱o̱r bi la kuäär, go̱o̱r bi la ŋu ruacdu. Ɛn thilɛ kuäär, ɛ kuäär mɛ wuri thi̱n mɛ, ɛ kuäär mɛ wuri thi̱n dhatu, ɛ kuäär mɛ lɛn ɛmɛ te di pany dhatu, ɛ gua̱a̱mɛ ca kɛl ni jɛ dhatu. Ɛ kuäär dhatu mɛn mɛ la nhɔakɛ jɛ kɛ ni di kɔnɔ, ɛ gua̱a̱mɛ ca kɛl ni jɛn. Ŋän latdɛ min ta̱a̱ rɛy tëëk mɛ ta̱a̱ ruacɛ kɛ yɛ ŋän dɛn tɔaŋ. Ɛ ŋän raan intelligent thieŋ mi go̱o̱r kuäär bɛl ɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. Kuäär mi lat yɛn ɛ kuäär ɛ kuäär ɛ kuäär ɛ ŋa̱t la kuäär bɛl ɛ wä jiɛ cäŋ kɛl mi tɛkɛ kuäär. Gat Macar mal puɔ̱nydɛ jathin lɛm ni ɣöö cu jɛ kɛ ciaŋ jiɛ da̱thin. Thilɛ riɛŋ ni jɛ bä kä dɔ̱ŋ cikɛ liŋ bä. Gat Macar teni ciaŋ jiɛ nan tɛ thin jɛ nan in bɛc thilɛ riɛn. It's okay. Lakin mi ci Bol Mel ku duɔth wi̱i̱ yɛ ŋu. A jɛ ni ba nieth kɛ kulɛ gor run go̱o̱n a bar luɔny pi run ba nieth gor. Ko mi ci Bol Mel duɔth, mi ci duɔth ni Bol Mel wi̱c kɛnɛ wur in cɔalɛ Col Thɔn kɛ wur in cɔalɛ Garɛ mɛmɛ nɛy ti kɔn ci duɔth wi̱c. Ɛ lar go̱o̱r lar kä kɔn diaal. Ɛn safety duŋ Gat Macar pa̱ny banɛ ku läthin komi dɔ̱ ni Bol Mel wi̱i̱ yɛ. Dee duɔ̱ɔ̱r cɛp tɛ pa̱ny dee rɛ gua̱n ti bɛ jiɛ cɛp ci duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk jɔwdu. Komi Bol Mel cä jɛ tuath ciɛ wut mi dee män ŋa̱th. Ko cä cietan ŋäth la ŋa̱th ni ruac Kuɔth cietan ŋäth ŋäth. Ko Bol Mel kuäär mi nan bɛɛkɛ cietan ciɛ kuäär mi ben jɛn kɛ jɛ mi parkɛ käm jɛ lɔr ni. Ɛ kuäär ram mi ci mi jäl kɛ kuth mi lär nyin kɛ kuth. So jɛn dee lar jiɛn wee anɛ mɔn ɣöö mi guiy ni ɣöö ni ciaŋ ɛ tɛkɛ mi ba form kɛ tɛkɛ mi dee gat tɔaŋ ben kɛ jɛ nhial cäŋ kɛ lɛ kɛ ɣöö ɛ min ca ji̱ liŋ ɛ nuɔɔrä dɛn tɔaŋ bi rɔɔdu muc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi rɔɔdu muc kɛ logo du no cia bi jɛ kɛ ŋä. Jɛn ba cia bi jɛ kɛ ŋä ruacɔ. Mi bia jɛ kä ŋä ɣöö nu nuɔrɔ win. Garɛ mi wia win ɛ banɛ win ɛ banɛ juey ja̱ŋ. Garɛ cäŋ wia nöŋ ni ŋa ma kuäär bi tɔ̱ɔ̱c ni ŋä ta̱a̱r bä jiön i̱ wia kua̱rkun bä rɔɔdä moc kaamɛ piɛth kɛ bä rɔɔdä wä moc ma dukan mi lɛpä bä nyuurä nyuurä ma ŋä lua̱ŋä lät ŋuɔ̱tdɛ ŋän yaŋ mɛn ŋuɔ̱tdɛ lua̱ŋä lät bä nyin kä lɛ wä lät. Wanɛ juey ja̱ŋ ma bä nyuur ciën. Bä wä Pan Gak bä wä nyuur rɔ ri cieŋ kɛ bä wä Nathɛr bä rɔ ri cieŋ kɛ Nathɛr kɛ bä wä Maiwut bä rɔ ri cieŋ kɛ Maiwut kɛ bä wä Luŋu Cuk bä rɔ mu cieŋ kɛ Luŋu Cuk bä tɔ̱ taar biɛ bä jiɔ ŋu tɔ̱ taar mu. Ɛ bä bɛrɛ ɛ mɛ kir la kuɔr. No. That's not. Agenda mi ti ko̱r ŋa la kɔaŋ win ni ko̱r kɔn wä ti wal. Agenda la kɔaŋ win ni ko̱r. And then bia kulɛ bä ruac kä wu ɛŋu mɛ ba lat. Cia but cia dee moc design ɛ wä ba ŋu lat karɛ ni nyieny karɛ ni käp ɛn dhɔr. Ruac ma lar yɛn ciɛŋ ruac mɔlɛ dan cä ti thi̱n. Wurɛ dan ŋin tak example lar yɛ ti gɔw wurɛ dan lar wunɛ nɛ. Cɛ kaadɛ kulɛ guic cɛ wä walɛ mɛ kaadɛ mɛ mɛ jɛn kua lar kɛ ɛn nɛ kɔn iŋuan. La bä raar bɛ moc kɛ mumɛ kɛ kui̱ mumɛ nɛ wä nɛ di kɔn ba rɔn kɛ ŋa̱n kɛ nɛ nuɔr nɛ ti. Wurɛ dan ɛ tekɛ mi tekɛ mul cɛ wä kaadä mɛ ruɔn walɛ mɛ kaadä mɛ mɛ bɛ piith. Bɛ piith in walɛ kärɛ ni piith in ka. Bɛ piith in walɛ mi wee wä dony bɛ dony kɛ dony mi di̱i̱t. Bä kɛ naŋ in bɛl kɛ bä kɛ wä kɔa. Mi wa bɛl kɛ wä kɔa bä rɔɔdɛ ko̱ ka cik. Mi wa rɔɔdɛ thuk ko̱ ka cik bi ka ciitdɛ bɛ ben ka ciitdɛ bɛ bɛ dap kɛ dɔwdɛ. Ci gatdɛ ku jiɔ bä kɔt bä kɔt jɔw mɔl. Cɛ gatdɛ yɔr kɛn där wecdɛ toom cɛ gatnä cɛ gatnä nä liapä ci gatdɛ liw. Ɛn täätdɛ mɛ mi ciɛ wä go̱r ram mɔ ɛ ka kärɛ nä pur. Ɛn bɛl kä kɛ nä ciɛk. Ɛn muul kärɛ gua̱a̱dɛ nä go̱r ɛ muul kärɛ yio̱w nä jɛ. Yio̱w kärɛ kɛ nä jɛ. Ɛ muul ŋotdɛ kärɛ gua̱a̱dɛ nä bɛ kɔth thi̱n kärɛ nä go̱r. Ɛ muul kärɛ nä ruëë dhaatu muul. Kärɛ ni jiɛ tut mi bi ruëër kɛ jiɛ muul. Ɛ muul dhatu ɛn dap dee ŋut ɛ kɛ ɛn dap gar stɛm da̱ŋ bärɔw. Stɛm da̱ŋ bärɔw ti kɛ kɛ ni tuɔɔk. Kä jɛ wä bɛ kulɛ cop kɛ wä bi muul ɛ kulɛ dap mi kuɛl ni gatdɛ. Ɛ jɛ ɛn ta̱nɛ thi̱n kɔn nuɔrä muɔ̱c ŋä kɛ tham. Ɛ jɛ ɛn ta̱nɛ thi̱n kɔn nuɔrä. La di step leadership, go̱ri leadership, kä ji̱ leadership gua biɛ kueŋ thi̱n ni. Thi ɣɔɔ cieŋ rɛy nuɔrä biɛ kueŋ ni leadership. Movement biɛ lar biɛ kueŋ ni kä movement. Movement ni bi nyɔl ni mɛ niɛw biɛ wä lar biɛ kueŋ ni kä. Kä ma mal mi bi wä thany ka tɛ mal mi bi mal ya thany Gat Macar bɛ leny. Ti kɔn in ca gɔr wä nyɔk kɛ kuën ma ji̱ ram mi ŋi̱i̱c gɔr a puc ma ji̱n ti kɛ mumɛ mi ji̱n mi bi lat. Kuën ti kɔn ya gɔr ti a pal mal ya thany ŋɛn Gat Macar. Biɛ jiɛ. Thilɛ mal ma biɛ leny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ go̱o̱ri jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kuɛn bɔ cɛ gɔ̱r ya gɔ̱r jɛ. Wä guil mal ga duel mi a thany ga duel kɛnɛ jɛ. Wä guil mal ya thany wä luny cɛ ŋu kueŋ lät. Wä guil mal ya ca thany nath kɔn cuɔr a lɛn mi war thilimu. Wä guil tiɛ ca thany na gar wuth gar kuɔth na. Wä guil kɛn tiɛ kɔn ca thany cäŋ thɛ lɛw. Wä guil kɛ ɛn gar kɔn dial ma la ma kɔl. Mɛn nyuur bɛ kɛ rɔ adu wandɛ cär nyuur kɛ rɔ. Wä jɔw bikɛ wä go̱r dial tɔ bikɛ wä thiɛ bikɛ wä go̱r. Wä go̱r kɛnɛ kɔn tɔ. Ruun bi kulɛ bä ruac kɛ wä tɛm mi ji̱ dit mi go̱r wä bi lat kɛ wä ji̱ raar la learn kɛ pass. Jɔk wumɛ mɛ. Jɛ la thiec kɛ cɔal ji̱ Garŋa ba jiök kɛ last name kä America jiök ji̱ last name la Cior Gudɔŋ jɛ la go̱r kɛ ni jɛ ba kul ŋa̱c ɣöö Garŋa. Ni dhɔran ni kɔla jiök ji̱ Garŋa. Bi wee ŋän Garŋuŋ ŋuŋ ŋuŋ o Garŋuŋ ŋuŋ nan te ni dhɔran ni gueth nan ɛ wurɛ ŋa̱c kɔn ni guur ŋa̱c kɔ Gudɔŋ ma Gudɔŋ mi dan tɛɛdɛ ba la̱r ji̱ ma ti a la̱r Gudɔŋ. Dhɔran kɔn nuɔrɛ. A raan ci la bä bɛ jam. Kä mäniw kɛ guic yɛ bi te ni mäniw than a kua ŋa accuse kɛn Dɛn Tuaŋ dɔ̱ŋ bɛ bä raar kɛ movement tɛm go̱o̱l länä dɛ Dɛn Tuaŋ thiëŋ a duɔɔr yɛŋ a kɛl bi rɔ näk kɛ ruac lɔɔr a thaak kɛ thi Dɛn Tuaŋ mi te kɛ movement. Mɔ ɛ kä support movement ni diaal. A nhɔŋ mi lär kɛ gat nuɔɔrä bɛ support. Mi lär kɛ nya nuɔɔrä bɛ support. Ɛŋän Dɛŋ mɔ ɛŋä kɛ tham. Mi lär ji̱n gat nuɔɔrä bi support. Mi lär ji̱n nya nuɔɔrä bi support. Ɛn mi lär kɛ raan kä nuɔɔr bɛ support. Thilɛ mi lär kɛ ja̱ŋ jɛn cɛ dee mi support ɔ. Mi lär kɛ juɔr ciaŋ bi mi nin kɔr jurä mi cɛ jurä pɛ ruac kɛ ŋä jur. Garä kɔn diaal ruac kɛ ŋä ruac nath tɔm ci rut ŋä ruac nath pagan ŋä mëë dala cual ŋä na ŋa̱n bikɛ ben cieŋ baŋ bi jiök la dɔal näk la jiök kɛ ŋä na ka ɛ car bɛ a bi guɔ̱ɔ̱r malec. Läni dun mi wulɛ gɔaa jɛn. La wa̱a̱ ni ji̱ raar bi jɔ̱ nɔw ca i̱ bi luäŋ ca ben kä ji̱. Kä ciɛ dual kä ŋä kä ciɛ wä ca ŋä ro̱ŋ kɛ movement te fan cɛ gɔaa wun cɛ cu ro̱ŋ kɛ movement. But movement bɛ wä lɛl bɛ wä lɛl wa̱a̱ inaŋni. Ɛ te pay mɛr na bi wä te mal. Ɛ kɛn ji̱ Jubɛ ɛ ba mal lɛl ba mal rial ɛ kɛ jɛ la wakä jiɔ wi̱c muɔ̱n luɔc ɛn kä mal ɛ wal. Ko mal ɛ wal ba la wa kuɛn ba jiɛn kɛn diaal tekɛ thi̱n. Ɛn nɛ na wä ba na naŋ kä ma kamɛ tɛ thi̱n. Ɛn wun ɛn ɛn wärä ca kɛ dhulum tɛ thi̱n. Ɛn ŋa dɛl tekɛ thi̱n. What is cäŋ ci ben dee pany baŋ bi jiɔ dɛŋ ban te mal a bia ben yɛn ji̱ America ɛ ban bi nyuur cäŋ wan bɔn nyuur ba rɔ lan ɛŋu. The first question kä kɛ ɛŋu ni nä na kɛ 2013. Mëë nä na kɛ 2013 ɛluŋu. Ya derɛ tuɔ dak. Derɛ tuɔ nɔ lakin ŋuɔt a ka̱y ni jɛ cɛ i̱ bi mɛr kɛ jɛ. Ɛ ɣöö Kiir cɛ la ram mi ci li̱w cɛ i̱ bi mɛr kɛ jɛ lakin Kiir cɛ ɣöö dee wɛɛkä Middle East wɛɛ ila jɛ jɛ ni cä ŋa̱c nɔ lakin mi li̱w wäärä kɛ cɛ li̱w mi nan ka̱y ni jɛ. Bɛl ɛ go̱rɛ walɛ wayɛ lɛ wä jiɛ bärɛ nyɔk bɛ raar. Gɔaa ɣöö ciɛ gɔr bä malum lakin ca la ca malum la yakɛ but bakɔ guic. Ba gor. Ɛŋu mi ba wä lat kɛn. Gar puɔ̱ny ni kunɛ ɔ ci ben kɛ malɛ malɛ ŋa̱diɛn. Ɛ malɛ ŋa̱diɛn mi ben ji̱ mɔ ɛ mal kɛ wä bi dhɔt te malɛ di. Bia dee dun mɛ woc dee dun wuɔc jɛ. Dee dun mɛ jiök kɔ yɛ mɛ ku ko̱l nööŋ kä Nasir. Kɛ ku ko̱l nööŋ kä Parŋak dee dun wuɔc jɛ cakɔ jɛ go̱o̱r. Bin ba ben dee da ma päth ni kun ti wuɔc kɛ ci dee kɛ go̱o̱r. Kɛ gaat nuɔrä puc lakin ci nɛ kɛ go̱o̱r thin ɛ interest kɛ kɔn nuɔrä. Naŋ kɛ kɛ wä Jubɛ ci nɛ kɛ go̱o̱r ma päth ni kun. 16 county nyi nuɔrä, 16 county nyi nuɔrä ci nɛ kɛ go̱o̱r thin nɛ ti a kuany kɛ degree bakɔ nɛ kɛ kuany lap kɔn nɛ kɔ ti bakɔ lɛr kɛ bi nɛ kɛ kuany cɛ thuɔ. Mi cia nhɔ wanɛ thin dee dun mɛ wuɔc jɛ bakɔ nyuur kɛ waya mida. And then banɛ kulɛ bä ruac. Akɛn jɛn ma lar kiɛn nɔ na. Cia lo̱o̱ wänä kɔn thi̱n wanɛ ko̱r. Gɔaa bia kɔ juɔc thi̱n bia la bä naŋ dhɔr bia bä kuany dhɔr thik ɔ nuɔɔr. Bia kɛ thuk nuɔɔr bia la bä kuany. Jɛn ma lɛn go̱r kiɛn nɔ kärɔa thik ɔ rɔl rɔl mi ti lɛl kɛ. Rɔl ŋu mi wa lɛl. Ci ku thuɔ̱ŋ ŋa ba ku thi̱n ŋu na na. Kɛ 2013 luɔc nɛ jɔw luɔc nɛ kɛ tuk ko̱r ŋu mi juɔc na. Bɛ te na kɛm ni mi ci wänä kɛn kɛm ni nhɔk ni wä kɛm ni kɛn. Mäni kɔn li̱w gat kɛm ni gat ti a kuany kɛ kɛm ni ŋa̱c kɛ kɛn. Te män an ti a kuany kɛ kɛm ni ŋa̱c kɛ kɛn. Te wun an ti a kuany kɛ kɛm ni ŋa̱c kɛ kɛn. Kɛm Uganda ci na kuany thi̱n. Kɛm ki ci na ŋuan a kuany raarɔ. Ciɛ wun ɛn ɛn dhɔr. Ɛ cɛ dak. Mëë juɔc na ŋu. Ci na jiɛc kɛ rɔ̱diɛn. Uganda ken nuɔrä mɛr cop thi̱n a wal. Uganda ɛn mi la te ɣɔɔk ko̱rä. Ni mëë cakɛ ɣɔɔk Kuoth cakɛ nuɔrä Kuoth. Nuɔrä kɛ mɛr cop Uganda wun a cop Uganda kɛ 2013. Nuɔrä kɛ mɛr wä Uganda. Ni Uganda ca ŋäc duɔ̱p dɛ kɛn. Duɔ̱p ɛ la thɛk duɔ̱p buny ni ŋäc naan buny ŋäc naan cumal. Jɛn gua̱a̱ la ŋa̱ckɛ kä Sudan. Thil wä mi cɔal i̱ Uganda mi ŋäc nuɔrä that wä tɔ̱ mi cɔal i̱ Uganda ca ŋäc. Kä ta pany nuɔrä kä cop kä Uganda. Kenya liɛŋ ni yɛ tɔ̱ mi cɔal Nairobi. Ɛn wä tɛ wä ni Kenya tɛ wä ŋuth nuɔr mi kä jɛ. Tɛ pany kɛ thia̱ŋ ni al nuɔr. Ɛ wä di ɛ 2013 in nɔŋkɛ. Wurɛ nyɔ ben kä ko̱r mɛ ya na bo̱o̱thin kɛ mäc ya kä tɛth mɛ dul walɛ mɛ ŋu mɛ no̱o̱ŋkɛ. Ca dul walɛ ŋa waŋ. Ŋa mɛ ya dul walɛ waŋ. Bia latɛ ɛ ji̱n kumɛ. Thi ma ŋa̱c ɛ thin Mister Puɔt ɛn meeting ɛmɔ ka̱ŋ jɛ kä warɛgakdɛ kä ka lar ŋä. Ɛn ɣöö mi cikɛ duɔl ɛ Gat Macar kuɛy jɛ kä mi käkɛ jɛ Gat Macar kuɛy jɛ cɛ bi lar kac. Ŋäc ŋä bu ŋa̱c ŋä yɛn wä diaal thim bä lar yɛ ma ka jɛ kä ka lar ŋä kä ka jɛ kä ŋä na ca lar ruac thin. Ɛ cäŋ ca lar na ca wee ta di pa̱ny cäŋ ciŋ ji̱ rɔ pa̱ny Gat Macar ca luny wä run cɛ nyuur. Ma ka jɛ nɛ jɛ kä nɛ di kɔn lar kɛ ŋä Gat Macar ca luny jɛ nɛ nyuur cɛ nyuur cɛ wä maktaba cäŋ ciŋ yɔ maktaba dee biɛn ŋän. Ko ma ka jɛ ɛ gɔaa thin ŋä detail thin ti gɔw cɛ la go̱o̱r bɛ lat. Kɛ ɣöö nyin South Sudan ikɔn mä ki̱i̱t wär jɔl kɛ lieny mɛr kɛ ji̱ ka yäkɛn. Jɛ lar ji̱ nyin South Sudan ikɔn ti la gɔ̱a̱rkɛ kɛ media, ba gɔ̱a̱r ni kɛ, ba gɔ̱a̱r kɛ website ni ti kɔn bath kɛ na thin kɛn dee ilat mä di ŋa̱c ni South Sudan ɛ kac kä kɔn cɛ la very, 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 ɛ dee ilat kac raan kä go̱r bɛ cam ni ji̱ kac cam ni ni jɛ. Kä South Sudan, especially kä Juba, kac cam kɛ ni jɛ na. Kac puɔ̱nydɛ cam kɛ ni jɛ na kä South Sudan. Mä kiri information ni kiri kɛ linyɛ gɔaa wä nɛ nɛ cɛ tuɔɔk puc. Ŋäthɛ wä nɔnɔ jɔl nyɔth thar nɛ go̱r jɔl nɛ ŋuan go̱r nɛ dhiec nɛ bäkɛl nɛ bärɔw ba kulɛ kui̱n ji̱ kɛn. And then from there bi dun lat. Jɛn dee lar yi ɣöö kamdan kɛ ja̱ŋ. Go̱n ɣöö ja̱ŋ banɛ jɛ identify as a enemy. Nhɔk wi̱cɛ kɛ lo̱c ji̱ ram ɔ ku kumɛ kui̱ cɔl ɛ kumɛ ruacdu ɛ your own risk. Lakin kamdan ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Cɛ rɛ mi ca lar kɛn tekɛ video ni yan nɛn wä ni yɛn nuɔ̱ɔ̱rä bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n, especially yɛn ji̱ käny bakɔ ben in dhɔk rum ba ji̱ bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n. Ca lar kɛn. Lar a ja̱ŋ kɛ lɛpɛ ciɛ la den tɔŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Jɛn a thi̱n in video dee mɛ wi̱cɛ wä go̱r dee ɔn dee mɛ wi̱c pɛrɛy dee riɛl in. Video jäŋ mi lat wä nɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ɛ bia ruac ni kɛ thok ja̱a̱n jaathin. Ɛnɔnɔ ɛ kumɛ. Tɛ kumɛ dee jiɔ bi thok du päl bi ruac kɛ thok bä nɔŋ ji̱ ŋän. Ɛ kumɛ nikä. Mä dee thurɛ dee päl thokdu. Cäŋ ni America mɛ ruac gaa mɛ ruac yɛ mɛ ruac yɛ kä America mɛ gaa ta̱rɛ thur biɛlä kä America mɛ. Gaa tɛk a wa̱i̱ mɛ dee ben dee bɛ jiök dee pany ji̱ dee ŋä jiök ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Tɛk a wa̱i̱ mɛ dee ben dee pany dee rɛ ben wundɛ mi dee rɛ ŋä jiök ji̱n ŋä jiök ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac yɛ yɛ rɛy thur biɛl kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä ta̱a̱n kä America mɛ. Cä tekɛ South Sudan. Kä South Sudan ci ri̱t kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. South Sudan in kulɛ gua̱a̱m bɛy ni jɛn ci ri̱t kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. South Sudan ci ri̱t kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi yi wä dhɔr kɔn mi gar mal. Ŋam di ŋam duɔr ŋam ji̱ ŋam ji̱ ŋam ŋam. Ca ma gul salam alaikum, bun ji̱ salam alaikum yaki. Kɛ jun a cobak ma bun salam alaikum. Lo ma fi kir gul hai. Wurɛ na ma bina nuŋ rɛ di dual kɛ thok du thok mɔ di dual jɛ. Kä gaat kum wa kul kui̱ kɛn thok nuɔ̱ɔ̱r bi kul cɔl nuɔ̱ɔ̱r di. Gaat ku pa̱nykiɛn mi wikɛ kulɛ kua thok nuɔ̱ɔ̱r kulɛ kui̱ ciɛ gaat kɔn ti te kɔn kä Kinyɛ kɛnɛ Kampala te gaat ya thok nuɔ̱ɔ̱r kui̱ kɛn. Bikɛ naŋ cäŋ kɛl bikɛ naŋ ni. Ya kɔ ma gɔ, mɛ derɛ mɛ gɔ alɔŋ derɛ good news. Ca jɛ dee gaat ruacdu kä ca jɛ dee lɔ ɛ good news mi wee wä tuɔ. Lakin ŋän thiŋ a good information thiŋ gaat maar kɛ ɣöö ŋän, kɔ ma gɔ bä län i̱ yɛ thuɔ. Ŋän thiŋ a good information thiŋ ko duɔ̱ɔ̱r. Mi thic good information ji̱ raan la ji̱ nan ɛ ka̱a̱c ni liŋ. Mi cia liŋ kä cɛ gɔaa. Kɔn go̱n ɛ wun nɛ gua̱n dee lony ɛn a diaal. Go̱n ɛ gua̱n dee lony, da bä nyuur rɛy nath. Dee mi duŋ gɔaa nan. Jɔk. Jɔk ti thok nuɔr rɛy jɛ kɛ Juba wurɛ ji̱n cu na muc macakil. Go̱o̱dɛ ɣöö bi ral a kiit kɛ social media. Go̱o̱dɛ bä ciöt wurɛ lar kɛ bi ral a kiit kɛ social media ŋu gar maar. Ɛ ju mi nan leny ji̱ kɛ ta̱a̱ thi̱n däd pany ta̱a̱ kɛ America mɛ kɛ leny ji̱ kɛ ta̱a̱ thi̱n däd in Juba. Ti̱i̱rɛ Jubɛ leny ji̱ kɛ ti ci tuɔɔk kɛn Jubɛ ɛn tädi. Dee ku thiec jɔk kuäär jɛ kɛ thaadi mi nan. Kä ji̱n ti kä Jubɛ kuäär gɔ̱r yɛ piny wä mɛ kuäär jɛ kɛ thaadi mi nan. Ci ku dɔɔp ɛ tɛmɛ ci ku thiec kuäär jɛ kɛ thaadi mi nan. Ku I will prove you wrong run bɛ nööŋ bɛ nyuɔ̱n a ruac lar kɛ jɔk thiaŋ cɛ gua̱dɛ. Mɔ ji̱n ɛ ji̱n jɔk mɔ jɔk mɔ nuɔ̱ɔ̱rɔ. Ɛ ji̱ ruac na ɛn kɔr ruac na thil kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rɔ. Ɛn kɔr nɔ ŋa̱diɛn rɛ Jubɛ. A ku gudel ɛn ruac thi̱n kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɛ ku muniki, kɛ ku ruac kä gurɛy, kɛ ku ruac kä lemun gabä, kɛ ku ruac kä luri. Ɛ pemɛ kuën ni ji̱ pɛ west. Kä pek yi thɔŋ mɛ ku ruac kɛ maŋ kɛ tin kɛ thuk nuɔrɛ kɛ wi̱i̱ ruac kɛ mi cɔal ɛ diɛrɛ. Ɛ mi ɛ saba kɛ thuk nuɔrɛ. Kä kui̱ mɛ Rock City ruac thin thuk nuɔrɛ mɔ kɛ jɛ bɛ ruac thin thuk nuɔrɛ mɔ kɛ nɛ gumba. La rɛ gɔr ruac thuk nuɔrɛ bi la rɛ bi nɛ liŋ kɛ amarat. Ɛ gua̱a̱ mi di ruac thin thuk nuɔrɛ mɔ. Ci ku thiet rɛ pay nɛ gɔaa, ci ku thiet rɛ pay kuɛ mär gɔr bɛ kuäär jɛ kɛ thaadi mi nan. Ko ji̱n ti kä Jubɛ ŋi̱i̱c jɛ. Kuäär mi nan jɛ kɛ thaadi. Jɔk. I want you to answer me, kuäär jɛ kɛ thaadi mi nan. Gɔr yɛ wä nɔmɔ. Bɛ kul ŋa̱c wä ŋi̱i̱c ti lar gɔr kɛ Jubɛ. Raan ci la bä bɛ go̱r bɛ na bä muc ba dɔl naath. So ji̱n te di pac de bal buy ni ji̱n na ko ji̱n ti̱i̱rɛ Jubɛ. Kä ŋuat ithin te di pac dhal ni ko dir yɛ thuk nuɔrä. Ni ŋuat idhal dir yɛ thuk nuɔrä ko ŋa̱c yɛ wärä pac mi yɔrä pac jɔk ci telephone dɛ käp di dual ko bä den tɔŋ ji̱ käp. Ko wi̱i̱ ŋa̱c yɛ den tɔŋ käp bay bɛ jo aŋa mɛ ruac yɛn kɛ wär bɛ yurɛ thuk nuɔrä mɛ ŋa̱c jɛ ciɛ kui̱c. Kä kuël a guil ca wä tɛk wun nuɔrä mi ci ruac kɛ thuk nuɔrä ca nä. Ko yɛ ruac kɛ thuk nuɔrä. So min dee lar yɛ nuɔrä kɛ biɛl farm, sorry, yeah, that's fine. Thank you, Miss Mary, kɛ Mister Mary Nyapal. Thank you so much, Nyabul. Mary Nyabul, thank you so much. Min dee lar yɛ wun ni Sophia nyama lɛl yɔr kä bi ŋa la ta̱a̱ wɛ kɛ mandit mi puɔ̱nydɛ pual. So bi mandit bi energy kɛɛl Sophia. Mandit bi energy kɛɛl mi ci puɔ̱nydɛ pual kä dɛrɛ gɔaa lɔŋ Sophia Philip Lual mɛ wɛ lut. Bi ŋa la news, bi ŋa la yɔr kä bi ŋa la news to wɛ mandit. We praying so hard kä mandit dɛ puɔ̱nydɛ dɛrɛ pual. So we hope ci mandit ci puɔ̱nydɛ pual. And we hope everything will be fine kɛ mandit. So jɛ nɔnɔ kɛn kɔn dee lar yɛn tɔtɔ. Ɛn wun nɛ mi lat nɛ thuɔɔ mi ruac nɛ lap kɔn lat nɛ thuɔɔ, thuɔɔ bɛ ji̱ naŋ raar. Cäŋ ji̱n dual likɛ cäŋ ji̱n ŋa thuɔɔ bɛ ji̱ naŋ raar. Thuɔɔ ɛn ɣöö ciɛ lar cäŋ bi li̱w li̱w ni kɛ thuɔɔdu. Ɛ cäŋ bi li̱w li̱w ni kɛ thuɔɔdu. So cu li̱w kɛ ɣöö ni kɔk rɔɔdu. Yes. Tha̱a̱ŋ nath ti kɔn i̱ cɛ dä. Yes, dee la rɔɔdɛ kɔa. Tɛ dee la rɔɔdɛ kɔa. Ŋa̱c jɛ tɛn kɛ nyier tiakä hotel cual kɛ rɔ VIP, tɛ nyier yɛ jiɛn in te kɔn cual kɛ rɔ VIP kä hotel. Ɛ kɛn ko wä kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ VIP hotel cual kɛ rɔ VIP. Ɛ cua kiit mɛ ca lar ŋɛ nyam kɛl cɛ ŋä jiön nɛ ŋä jɛ nyier ti kɔ la wä hotel cual kɛ rɔ de cual kɛ rɔ VIP. Very important, very important person. Cual kɛ rɔn ko la wä kɛ hotel, wä kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ garä kɛ hotel. Cua kiit cɛ jiö kä jɛ däŋ ca kɛ VIP. Ɛ wen ɛ jɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ raan kä hotel. Ɛ hotel kɛn cieŋ thikɛ däk. Malaydu mi ciɛ kuɔr gɔaa ciɛ la gɔaa malaydu ciɛ kuɔr ciɛ pap. Lenyɛ hotel. Malaydu nɛ cieŋ mi ciɛ kuɔr gɔaa kɛ matäbɛdu ciɛ pap. Lenyɛ hotel. So lenyɛ hotel ɛn ɣöö di tɔ̱ɔ̱c ciëndu lenyɛ tɔ̱ɔ̱c hotel lɛ. Thank you, Sophia. Ɛ jiɛn dee lar ji̱ kɔn mɛ ni ana ti na raarɛ tɛ ti ŋuɔni bä rar i̱ cäŋ kɛlɛ bi dhɔran gɔaa mɛ banɛ nyuur kɔn nuɔrɛ mɔ. Tɛ bɛ tɔ nyi rar ti ruɔr kɔ kɔn ji̱ raar kä ciak dee lɔŋ kɛ ruɔr yɛn tha̱a̱ŋ nath. Duŋ kɛ yɛn ciak dee lɔŋ kɛ ruɔr tha̱a̱ŋ nath ciak lɔŋ kɛ ruɔr lakin ti ŋuan ruɔr kɛ ji̱ raar mɛ ni ana kɛ ji̱ raarɛ. La nɛnɛ kɛ ruac kɛ kä nyuur kɛ kä yuarɛ kɛ kä tekɛ kä social media. Ɛn ta̱a̱ raar bɛcɛ ram mi ci bɛ raar bɛcɛ. Ram mi ci bɛ raar run ɛmɛ raar go̱o̱r nɛ wut kä go̱o̱r ni cieŋ mi bum raar ɛmɛ te na thi̱n go̱o̱r cieŋ mi bum kɛnɛ wut mi bum. Ma ji̱n ɛn cieŋ mi te raar mi ciɛ nɛn wä gɛɛr thurbilɛ cieŋ mi bum. Mi ciɛ nɛn raar gɛɛr a thurbilɛ ŋuɛt ɛmɔ kɛ ciɛ mɔ wut mi bum raar nɛn ɛmɛ. Cuɔ la guɛy ni ɣöö mi takɔ raar ji̱ raar kɔn ti raar ɛ kɛn kä mär ta̱a̱nɛ kɛ ɣöö gat kiɛn duel gɔɔrä gat kiɛn duel gɔɔr lɔri. Let me tell you ni kɔn tiakä South Sudan kä tiakä Africa. Let me tell you very frankly ni kɔn tɔn mɛ cuc kɛ. Ŋän tɔyɛ kɛ 4 hour kɛ 3 hour. Ɛ kɛn tɔyɛ kɛ ŋä rat diɛn thi̱n bä tɔyɛ kɛ 3 hour, 4 hour. Naŋ jɛ duel gɔɔrɛ ŋa̱t biɛ wä nyɔ pick up. Bi la̱a̱dä. Bi wä la̱t. Bi luny jɔw la̱a̱dä. Bi gaat bä mi kɛ bieyna. Ɛ ji̱n ciek ɛ ji̱n wut. Bi gaat bä mi kɛ bieyna mi ci ram kɛl ɛ ruɔ̱ŋ cɛ wä kä yɛ. Bi ram ɛ wä ruɔ̱ŋ bɛ gaat ba̱ny piny te gaat ni̱n bi ji̱ ram bi war bi gaat bɛ rial ɛ kä. Bi ben jɔw ji̱ ram bi jiɛn ɛ walɛ bi gaat bi ɛ bɛ ba̱ny cieŋ bɛ gaat tɔ̱a̱c bɛ gaat jakɔ bi gaat pua̱a̱c bi gaat tɔ̱a̱c. Ɛn raan kä kɔ thil ram mi bi jiɛn mi ci mɔ busy kä kɔ kä Western world. Kɔ la guɛy ni kɔ dɔŋ gɔw nɛy ɛ ruac nɛy. No, min gɔaa kärɔadɛ security kärɔa. Min gɔaa kärɔadɛ kɛ Western world security kärɔadɛ. Ɛ wä security thil ram dee pär dɔŋ duel mi dee pär kɛ bär kɛ dee yuk bä mac cäŋ kɛ dee bɛ muc riɛk jɛn gɔaa kärɔadɛ. That's it, security kärɔadɛ jɛn in gɔaa. Nɛ kuän dhatu, nɛ kuän ɛ wi̱i̱ camɛ, nɛ kuän ɛ bi wi̱i̱ camɛ dhatu. Tɛ than a la but tini. Tɛ than a lim wi̱i̱ carä. I wish one day cɛ la summer pɛn bɛ wä thor yɛn downtown bia kɛ nɛn ni cɔal lɛ homeless kä kɔ ni kawai kawai biɛ jiɛ ca dhal a lɛt. Biɛ jiɛ cɛ la homeless cɛ dɔŋ mɛn ɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ kɔaŋ kɛ yɛ ŋa̱r kɛ kɛ riek kɛ cɛ ŋa̱r kɛ ŋu biɛ jiɛ tɛ wi̱i̱ car kawai kawai bi ram mɛ car jiɛ wi̱i̱ car. Jɔk, cɛ i̱ bi la muc, cɛ i̱ bi la ruac kɛ ji̱ lɔŋ kɛ go̱o̱r ba kɛn i̱ ciötdu. Ɛn Jubɛ ɛ safe kɛ ji̱, ji̱n kärɔadu. Mɛ ɛ safe kɛ ji̱, mɛ tɛ ja̱a̱n nu mi yurä pa̱r kɛ kɛ dɛ. Gar man nyuur kä ma ji̱n ja̱ŋ bä. Bi bä lɔŋ ni walɛ. Kɛ cɛ jiɛ tɛn fɛn go̱o̱r bi muc na, bi muc na disturb. Tɛn fɛn go̱o̱r bi muc na disturb. Ci jiök kuäär jɛ kɛ thaadi ŋu yiɛ gɔrɔ. Ci jiök kuäär jɛ kɛ thaadi. Gɔrɛ. Ko ji̱n ti kä Jubɛ, Jubɛ peaceful, Jubɛ. Gɔrɛ Jubɛ jɛ kɛ thaadi. Gɔrɛ ko bɛ kul ŋa̱c wä ji̱n kap ka̱c ni bɔlɔk ko bi bɔlɔk te di pa̱ny. Gɔrɛ Jubɛ jɛ yɛn kuäär kɛ thaadi bɛ kul ŋa̱c wä ŋi̱i̱c jɛ Jubɛ. Mɔ ji̱n bum mɔ gɔrɛ kuäär jɛ kɛ thaadi. Ma ji̱n wut gɔrɛ. Ji̱n ŋä Kiir Mayardit jɛ kɛ thaa mɛnɛ gɔrɛ. Nya pal mal mi di̱i̱t, nya wal pal mal mi di̱i̱t lɔŋ. Min dee lar yɛ. Ɛ jɛn wä raar mi nɛn jɛ mɛ. Ɛ raan ci kok ni wä ji̱ raar kɔn wä la iliny kɛ. Ni yɛn ni kɔn tia cieŋ nuɔr ŋuan ni yɛn. Ŋuan ni yɛn kɔn tia cieŋ nuɔr kɔn tia rɛ cieŋ dhɔran. Tɛkɛ fior weather, tɛkɛ fior ŋu, thilɛ bil ti kua ji̱ stress. Kiri rɛy duel mi nan, rɛy duel juay ne du, bi jiɛn, bi wuthu yiër, bi wufuak, wu kiri ŋori. Mä tɛ rɛy ti wa dɛp ci rɛy du kɛl wä jiɛ biɛ no̱o̱ŋ, bia cɛ mi gat, is better than wä nɛnɛ stress ti na thin kä bilä, kä Western world. Cia ŋäc ni jɛ. Ni kɔn tiakä Jubɛ. Ya bɛ bɔlɔk ya. Ni kɔn tiakä Jubɛ. Cia ŋäc ni jɛ how hard we work hard. Kɔn ni diaal. Ma nɛn rɛy duay ni thor biɛl, ci ni nhɔk ni rɛy thor biɛl, ɛ wä, ɛ gɔaa rɛy thor biɛl, no. They have a lot of things. Cäŋ bakɔ nyuur kɛ yɛ kuak kɛ lɛ kui̱n yɛ mɔ yɛ ni kɔn tiakä South Sudan. Bia dhɔl kɔn i̱ bä raar ŋa̱c jɛ kɛn a di pany. Jɛ ni kɔn raar dhɔl Europe ca gar dhɔl ca biɛl ɔ dhɔl biɛl yɛ kɛ la̱t. Ɛn ɣöö ti tɔ̱ ciɛ ji̱n jɔk rɛ pa̱ny ti tɔ̱ dhɔr gulen. Ji̱n jɔk rɛ pa̱ny ti tɔ̱ dhɔr gulen. Ca mi ni ti kɔn ca wä lim ɣöö run kɛn bi kä lo̱ kueŋ thokdu. But kɔn thi ram lim wun ɛmɛ thi ɣɔr ram di wä lim thi di jiɔ mucä kɛ $20 thil kɛ jɛ. Ka wa ca thiec. Mi la ruac yɛn ɛ ka wa ɛ moc na ka wa ca thiec. Ka wa ciɛ rɛ wä lim mucä kɛ 20 bä thor bi lɛ pi̱t a dɔl ji̱. Thilɛ den kä gas station gal ɛ ya ɛ ji̱ gas station ŋuɔk kɛ den kɛ 2 gallon bä wä wem bä yio̱w nöön walɛ bɛ kɔ bä kɛn $2 den rɔ lä ji̱ kɛn. So min dee lar yɛ Lisa, thank you so much, Lisa Bol. Ɛ kɛn dee lar yɛn gɔaa ni wä kɔn. Lanɛ rɔ thuɔ̱k. Yɛn ji̱ Jubɛ ti kɔn cie min gɔ̱r ji̱ ram nan in gɔ̱r diɛw jɛ ji̱n ja̱ŋ. Ci dee wä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ma ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ci thuɔ̱k rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ji̱ wa wä bɔlɔk kɛ ci jiɔ lar ɛ kuɔr ɛ jiɛn kɛ thaat ilo̱k wä biɛ lar. Ci ji̱n ɛ ma yɛ jɛn kä ci dee la ma yɛ jɛn dhatu rin ji̱n puɔ̱nydu pa̱ny. Thilɛ mi dee jɛ kä ji̱ dhatu. Thilɛ mi dee jɛ kä ji̱ kä thilɛ mi dee jɛ kä ji̱ naath kɛ ɣöö thi ji̱ faidɛ ji̱n ja̱ŋ ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ ji̱n ja̱ŋ ŋa̱cɛ jɛ. Thilɛ mi dee jɛ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thilɛ mi di lär kä nuɔ̱ɔ̱rä dhatu ci nuɔ̱ɔ̱rä bi lär kä duɔ̱ɔ̱r. Kä thim ba jɛ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Pɔlɔk. Thim ba jɛ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä thim bi lär kä nuɔ̱ɔ̱rä. So that's why it's just, You are just a dead man walking. Ma ji̱n ja̱ŋ lɛ ni nyin kun yɛn ja̱ŋ. So jɛn dee lar yɛn yɛn wärä, cɛ bɛ lɔk. Cɛ bɛ lɔk cɛ rɔ bi nyɔk ben kä show dan. Cɛ rɔ bi nyɔk gɔ̱a̱r. Mi bɛlɛ ben kä show dee diɛn bɛlɛ wä jɛ. Yeah, dee kɛ ruac inɔ, but they are okay. Kɛ ɣöö kɛn ca liŋ ni jɛ kɛn ɛn tëë. So I cannot, I will never disagree with you. I will say the truth. But kɛ dɔŋ ɛmɛ ruac naath ɛ kɛ dɔŋ, wänɛ tɛkɛ juey, wänɛ jɛn kɛ juey. Ci wänɛ jɛn visit kɛ EU, cɛ visit. Ci wä kɛɛl ma ciɛkɛ, ma nyaadɛ min di̱i̱t, ci wä kɛɛl. So wänɛ jɛn kɛ ilac, ci wänɛ jɛn kɛ visit. Duŋ juath, kuam wi̱ni ji̱ answer, Junior, ma Juɔl Makuay. Mɔ ini ji̱ ci wänɛ jɛn kɛ visit wekɛ cɛ dhɔr cɛ ba̱ny Bol Mel. Ɛ long visit kɛ short visit ba ku jɔɔc kä doctor. Ku doctor tɛkɛ EU. Bä jɔɔc kä doctor ma ram bi luny jɔw, bi ŋa luny jɔw. Kɛ bi Bol Mel continue as bia ba na walɛ yɛn ji̱ South Sudan kɔn dial ni kɔn cuarɛ ji̱ South Sudan mana ba na walɛ. Kuɔrun ɛ Bol Mel, ja̱ŋ yɔal ɛ Bol Mel. Bɛ jiɛn ɛn bi from ja̱ŋ to ja̱ŋ. Cɛ jiɛn kä Kiir, cɛ wä kä Bol Mel in bi. Banɛ liɛp ni ja̱ŋ, bi ja̱ŋ la jiɛc banɛ ja̱ŋ nyɔ liɛp. Bi ja̱ŋ la jiɛc banɛ ja̱ŋ nyɔ liɛp. Bi ja̱ŋ la jiɛc bi ja̱ŋ banɛ ja̱ŋ nyɔ liɛp. Bi ja̱ŋ li̱w bi kɔn naŋ kɛ 20 years banɛ nyɔ kɛ liɛp. Lakin cɛ bi tuɔk na dian. Ba kɔ muc kɛ pek. Kɔnɛ White Army bi nɛ muc kɛ pek. Kɔnɛ manɛ White Army bi nɛ muc kɛ pek. Kɔnɛ guanɛ White Army bi nɛ muc kɛ pek. Nɛnɛ cɛ bi cop kä jɛ nɛ cɛ mi a ŋäc nɛ cɛ bi cop thin. Ja̱ŋ rɛl ni rɔɔdu kä. Mi ca inɛ ŋot thin kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n ŋot ɛ bi nɛ ji̱ expose tamam ji̱n ja̱ŋ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ja̱ŋ bi nɛ ji̱ expose tamam biɛ kul ŋa̱c yɛn ɣöö ci gaak kɛ naath. Biɛ ŋa̱c ɣöö ci gaak kɛ män kä ci gaak kɛ wun bakɔ ji̱ expose tamam. Bakɔ ji̱ expose tamam. Bakɔ jakä ɣöö mi ci wee bi nil ɛ nɛy down, bi nil ɛ ji̱n down ji̱n ja̱ŋ. So jɛn dee lar yɛn ɔ, bɛ la tɛl ɔ yɛn i̱ diaal, kuɛ bi dee kuɛ la share kä kuɛ la like. Gɔaa ni ɔ bia la share kä tha̱a̱ŋkun bä ŋä jakä kä, bia like kä bia share kä tha̱a̱ŋkun ŋä jakä kä follow, follow me at this movement kɛ next, kɛ jɛn next week, wa bi ben ɔ. Ta̱a̱ kɛ dirɛ, ta̱a̱ kɛ min cual ni kɔn TikTok, ta̱a̱ kɛ TikTok, and then sometime ma karɔ luɔ̱ŋ kɛ bä ben kä wänɛ mɛ bä la wa kä TikTok sometime. So I will take a time kä TikTok too. Ya, derɛ tuɔɔk ni Sophia, derɛ tuɔɔk, derɛ tuɔɔk, lakin kuanɛ jɛ li̱p, li̱p ni jɛ kɛl. Li̱p ni jɛ kɛl, ku ca jɛn te, mi gɔaa kä Kiir, cɛ rɛ jok, ɛn gɔaa kä Kiir jɛn cɛ rɛ jok, tɛk yieen dam bärɔw Kiir. La yieen mi bɛ li̱w, bi yieen mi kɛn raap bi tëk, bɛ rɛ nyɔk ɣɔr. Ku jɛn mi yɛ muɔ̱n, ɛn Kiir Mayar mi yɛ muɔ̱n. Bɛ muɔ̱n, bɛ muɔ̱n, bɛ te ni kɛ 2 or 3 hour, mi ɣɔr bɛ na jiɔŋ wä lɛ rot. Bɛ na jiɔŋ wä lɛ rot. Kä wee yɛ muɔ̱n. Ca lar kɛ jɛ bäny yi muɔ̱n. Ca jiök kuäärä ci muɔ̱n. La jiök ni jɛ bäny yi yuarɔ kɛ bɛ ɣɔ̱ ɣɔ̱. Bɛ yiëë ŋɔ. Bɛ rɛ nyɔ muɔ̱n. Bɛ muɔ̱n bɛ tenɛ kɛ a wärä thil kɛ jɛ. Bi yiëë jiöön diɔ̱k yɛn bi rɛ nyɔ nɛ bɛ raar. Bɛ na nyɔ jiɔŋ wä lɛ rot. So Kiir cɛ ram mi di mi lat ni nɛ jɛn, cɛ li̱w. Ala ca wä kap kɛ thunduk. Ca kulɛ nööŋ kɛ jɛn. Ram mi la muɔ̱n kɛ bɛ ɣɔr. Cɛ riɛk bä, ɛ kɛ wee wä lɛl ɛn gän ɛ kɛ. Ti bɛ bä näk nuɔ̱ɔ̱r bakɛ bɛ naŋ kɛ jɛ mi la naŋ kɛ White Army mi akɛ naŋ cäŋ i̱ White Army amɛikɛ. Wala no̱o̱ŋ kɛ bakɛ naŋ ɛ White Army kɛ wee no̱o̱ŋ. Bakɛ bɛ naŋ ɛ White Army. A jiök in ti tha ruɔ̱ŋ muc a tɛkɛ ti tha ruɔ̱ŋ Kiir. Ko jɛn yɛn ɛ jiök tɛkɛ ti tha ruɔ̱ŋ Kiir. So cuɔr la la ne wun ne Kiir bɛ li̱w Kiir yim na tɛkɛ saba ruɔ̱ŋ. La jiök ni yɛ jɛn ko ci yɛ kɛ yɛ jiök. Jɛn gar mi bɛy. Ɛn wä cɛ, ɛ wä bɛ kär Kiir yɛ cɛtan biɛ la rɛ ŋundɛŋ. Ɛ ŋundɛŋ nɔ biɛ kul nyɔ lui ko ni ɛ Kiir cɛtan. Ko ram mi te yɛ jiök mi la mun bi muɔn bi muɔn bi ŋɔn riɛm. Riɛm bɛ ŋɔ. Ala bi wä ram mi ci li̱w ba ji̱ in lɔc mɛ cɛ lät. Kɛ gua̱a̱m tɔ bä na yi, ɛ ŋul rɔt bɛ rɛ nyɔk Kiir. Gar a gar ni jɛn ci gar kɔn ci tan kɔn mi la ral kɔn ci bum ni kɔn, ci bum ni kɔn nuɔ̱t tan ɛ kuoth ni. Ci yieth ni kɔn kɛ ci tan ni. Duŋ kɛn a Bol Mel ɛ ŋiɛ muɔ̱n ɛ wal ɛ yɛ wä ma Bol Mel ni muɔ̱n ɛ dee ŋa̱c ɛ wä. Lakin muɔ̱n ɛ Kiir ɔ cäŋ cɛ wä ɛn Dubai ɛ wä muɔ̱n thi̱n dee na jiɔ ben nyɔn ɛ ben jɔw. Mi Kiir kɔ Kiir lia̱a̱dɛ ba ga̱a̱c. Kɔ lia̱a̱dɛ yɛ lia̱a̱ jiɔ ba ga̱a̱c jɛn. So jɛ dee lar yɛ nɔnɔ ɛ bɛ jiɔ thank you so much. Mar Kuoth bɛ ti kɛl mɔ ɛŋɛ kɛ tham in last tham mɛ gɔaa. Kɛ yɛ jamani kɔ yɛ la share ɛn video dan. Jɛ la tekɛ sharing mɛ gɔaa. Jɛ la tekɛ sharing mɛ gɔaa. Ya derɛ wä bä derɛ yio̱w wä go̱r bɛ bä pey ni kɛ is fine, lakin wɛ kɛ ilac mi cɛ jiɛ mi nan. Panyijiar thilɛ update mi di̱i̱t mi te thi̱n. Bä kɛ go̱r kɛ nyɛn ni da̱rä wä ti ca ŋä go̱r kɛn ka̱ŋä jiɛ ɛn ba wä jiɛ kɛn video mɛ garä Panyijiar ca ŋä go̱r ka̱ŋä jiɛ kɛn ko ka̱n cɛ puɔ̱ny ni luaŋ. Nin te wä luaŋ puɔ̱ny ni cɛ mɛ gui yɛn ni wan ni mɛ cɛ puɔ̱ny ni cɛ luaŋ kɛ nin. So jɛn ta̱a̱ na la tekɛ raan cɛ puɔ̱nydä kan cɛ nua cɛ luaŋ kɛ ni̱n tiɛ ni̱n dan jɔk ti ci wä. So ci puɔ̱nydä lɛ päär ɛn te di pany. So lakin bäkɛ go̱o̱r in ci Panyijiar.